No nii, kõik on siia jõudnud, jah. Praeguseks siis oleme jõudnud Aela hiide. Tükk aega oli nii mul kui ka mõnel sõbral segadust, kus kohas siis ikkagi muiste oli Aela hiis. Sest siit edasi on niisugune kohanimi nagu Hiietaguse ja seal, kus vahastus ära pöörab ja Põllikasse, seal nurga sees olid 100 aastat tagasi väga suured külapeod, kuid see oli kõik hilisem nähtus, mis jah, tekkis kuskil siis, ütleme, üle-eelmise sajandi lõpust kuni nüüd siis enne viimast sõda, siis lõppes see traditsioon seal ära. See kivi, mis seal paistab, on hambakivi ja selle kivi ja see hiis olekski võib-olla unustuse hõlma läinud, kui ei oleks mul olnud järjepidevat lisadust veel 15 või 17 aastat tagasi veel olemasolevaid Aela küla vanu inimesi nii-öelda pigistada ja mul õnnestus kahelt, kolmas ei mäletanud täpselt, välja siis nii-öelda peilida, kus ikkagi vanarahvas käis, kus ta võis käia, mida mäletatakse. Ja Käsna-Meeta poetas mulle, et noh, eks ta seal siis kõrtsu tagune hambakivi oli. Ma olin mitu aastat enne seda siin juba käinud ja siia oli keegi salamisi ande toonud. Kes need olid, ei tea. Ja siis hakkas mul assotsieeruma. Miks ei võinud 13. sajandini ja veel ka hilisemal ajal olla siin hiis, sest see küngas siin sobis selleks väga hästi. Väga hästi. Ta oli piisavalt kaugel sellest, kus üksik talu oli. No palju sealt siis siia on, umbes 700 meetrit. Kalmistu koht oli siit tagavälja poole umbes sama palju. Muistsed külad olid ju teatavasti kõik. Inimesed väga palju ei liikunud ja koha peal oli kõik olemas. Oli asum, kus elati, siis iekoht, kus käidi, jumalatega juttu ajamas, koht, kus maeti. Alati ei langenud need kokku, need olid eraldi tihti peale. Nii, hiljem hakati seda kalmistu kohta Kabelimäeks kutsuma, kuigi kabelit pole seal mitte iialgi olnud. See oli niisugune petekas, võib-olla. Ja siis oli ka Kergumägi igas külas, kus löödi tantsu ja tralli. Sest hiies tantsu ja tralli ei löödud, see oli püha koht, siit ei tohtinud lillegi noppida vanasti hiies. Ja rääkimata siis seente korjamisest või jahipidamisest. Siin olid põlispuud, Kõuekandi põlis hiis oli Kõuemäe peal, seal, kus on praegu siloaugud teatavasti. Ja Kergumägi on seal töökoja taga, eks ole, teate väga hästi. Ja Kalmistu oli seal, kus on see vana vallamaja, eks ole. Nii, ja elati seal kandis Nõlva all, kus me käime piima toomas Maidu juurest, eks ole, umbes seal kandis, eks ole. Nii. Ja Oravestil ka, jah. Nii et niisugust 4 punkti oli praktiliselt igas asumis, igas külas vanasti, aga et siin oli ta väga vanal ajal ainult üks talu, hiljem tuli ka juurde. Ega see Taani munkade ja Taani alla jäämine ja ega see väga palju ei muutnud. Vanad piirid jäid alles, inimesed elasid oma elu edasi, kuigi tuli uus mõtlemislaad. Hulluks läks asi alles Rootsi ajal meil. Muideks see hiis raiuti maha ja künti üles Rootsi ajal. Vanadest kaartidest on see võimalik välja lugeda. Ja vennaste kogudused tegid meie ITL 1.0 ja meie mõttelaadile. Seda teate te kõik juba. Ja mis ma siin väga pikalt räägin, suur õnn on see, et siin koloosiaeg lõppes otsa, siin enam ei küntud, ei külvatud ja nüüd tärkab uus hiis, uus männik. Ja
loodame, et sellest saab siis selle kandi üks hiis kunagi vägevate puudega, kus tõesti ei tehta lollusi, ei tehta asjata tuld, ei käida joomas, ei korjata lilli, ei korjata seeni, ei marju, siin käiakse ainult kivi juures. Ja kellel täna on võimalik, andke oma annid kivi juurde, puude külge võib panna ja